Makkeda anre gurutta, sepakat seluruh alim ulama kita, ulama tafsir, hadis, fikih, tasawuf, semuanya sepakat. Sepakai makkeda detu gaga asalamakeng napunnai tau engka mabbokorengngi sempajang lima wettue. Saya ulangi, detu gaga asalamakeng napunnai tau engka mabbokorengngi sempajang lima wettue. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah, amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak bagi seorang hamba, iyanaritu sempajanna. Dega laingnge sangadinna iyero. Sehingga makkedani anre gurutta, ada mennengngi naseng engka tau dua, siddi tau passempajang na macego-cegau. Katu yaseng passempajang macego-cego di? Tijo ko mato masiji, tapi biasa to ku de masandala jepi masiji sepi-sepi seneng lesu masandala baru si. Macego-cego, cego-cego. Biasa to nakokko manu'na. 5.000, 10.000, 50.000. Tapi pole anu dia, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya anu ketania ka manukku yolo, kalau masiji lo. Macego-cegau. Tapi jokka mato masiji. Silalona maddome, siaga, siaga, siaga. Siaga iko. Sana ya, kai, beta sikatu. Anu. Pole masiji, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jokka si, macego-cegau, tapi ti jokka masiji. Yang kedua, engka tau makkeda te, misseng iyana sahe, bai salada ulawenna tau iyaro. Aga yaseng ulawenna tauwe? Iyanaro naseng to dega le sisala ku kampongnge. Bahkan naseng ku engka masalana tauwe, alena selesaikangngi. Tapi seddimi naseng bawang, kada aga, de nengka nassempajang. Belakang oleh Allah. Jadi makanya sahabat, "Ya Rasul, itu laki-laki yang disiksa di kuburnya itu, apakah orang tidak sholat?" De nassempajang, kada, passempajang ladde iye urane. Terus, magi pa ricalla? Gara-gara ricalla iye sahabatku e, nasaba iye urane narekko temewi, de namatetti cappa temena mabbissani. Pakkatau tu kampong. Wih, namuje ku bujungnge, siruntu si kubungnge, massessa, de gaga sikasi koro. Daku, de, anu pasae, uruntu iku pasae. Canya pale ulawe napake, cello. Kai, usettoni ana sulawe ro, Pak, liwe, nasu, Pak. Nasu, uruntu. Tegare, tegare. De to gakku. Daja to tersinggung di. De to atau puasa puah dewa. Tai. Kasi mati ku kampota engka denenna, sitoro-toro situdamana koro. Makkita utu deng. Iya si mettau terus. Pole kedeng ri bottinna yanu. Kada de naseng sesse lemu. Kada magi naseng. Naseng magi de mujokka, naseng wappaloloangeng mi, ya palokanno galungnge. Engka si tola, se, leppako yolo, se, magi naseng. Pole ko bottinna anakni senna, naseng, de pole. Kada magi, naseng wappalolang tommi, ya magi naseng palokanno galungnge. Engka topa anakku antarang siko, naseng, rogi ko, rogi ko. Aga si parogi ki, naseng. Liwe sirita. Wettunna takkappo naseng anunna makkunrai naseng, wih, do masiri manekki naseng, kada magi naseng. Aroni uleng. Tegare. Aroni uleng. Masya Allah. Nah, de gaga na carita siro. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, ritandaria alabirenna guru-guru kita semua, tomatoakki, alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama yang sempat hadir pada malam hari ini. Yang sama-sama kita muliakan, ritandariang alabirenna seluruh jamaah, keluarga, tetangga yang sempat hadir pada malam hari ini, wabil khusus kepada keluarga almarhum, ya, almarhum, almarhumah, ya, atas amanah yang diberikan kepada kami untuk menyampaikan takziah pada malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adodo-dodo mau pesedding. Fa kuita fura maneng we manre kafa. Iya. Iyaro ilalang mestina maloppo saddanna ro, Pak. Manre kafa ro. Iya. Mudah-mudahan nanti salam yang kedua maloppo-loppo ni suara tadi. Ya. Namun demikian, sebelum saya lanjutkan, mulangi beda selekku, mebuki yolo kesepakatan. Yang pertama, insya Allah, yang menjawab salam saya nanti, insya Allah kita doakan agar segala urusannya dimudahkan oleh Allah. Amin. Dan insya Allah yang menjawab salam saya nanti, moga-moga seluruh segala aktivitas kita, segala sakit-sakit kita disembuhkan oleh Allah. Wabil khusus kepada ibu-ibu, mana ibu-ibu? Oh iya, iya kan ya, sebelah kiri. Yang masih punya cicilan, kamu apa kah? Oh, de na di, de na gaga. Fakku ita timi coe, insya Allah. Tapi engka fale, mudah-mudahan juga segera ya dimudahkan oleh Allah. Yang tidak menjawab salam saya, tetap kita doakan. Tette yello doangi. Insya Allah kita doakan moga-moga suaminya kawin lagi. Jadi, ette memang ni, ette memang ni, Pak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sabaraki Bapak e. Iya, maloppo maneng saddanna. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sukkuruki berarti maladde mama pappojinna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala aidan, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ila akhiri ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Sidang jamaah takziah, tomatoa malebbikke maneng, silessureng malebbikke engka fada riamasei Puang Allah Ta'ala. Sebenarna matanekka mabbicara ri wata maneng. Makkeda magai, pada kesempatan ini engkaka riolona pammatoangekku maneng ta? Ya. Baru juga saya sadari tadi. Ya, wacceri serloe, seneng lettuka ke, he? Bolana Fammawa. Ih. Jadi pammatoangekku maneng, taddampengika, narekko engka matti ada-adakku de nasitinaja, taddampengi anakta. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sininna sewa-sewae hakeka'na fole manengngi assalenna aki Fuang Allah Ta'ala, dan pasti suatu saat akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna engka ri lebo'na iye tanae musti lesu manengngi ko appongenna. Bahkan iye lino sendiri yang kita tempati hari ini, pada akhirnya nanti musti engka to dihancurkan, engka maneng ripalennye ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk iyaro ise'na. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Siapapun kita, kematian tidak memilih merek, kematian tidak memilih dan memilah. De' nappile merek to matoakki, to sogi, to kasi-asi, to matanre pangka'na iyarega na de', to matanre paddissengenna iyarega na de', semuanya pada akhirnya akan kembali kepada Allah. Bahkan Nabitta sendiri pura ritanai ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai, "E Muhammad, namennengngi naseng iyaro tau sukkue kessinna ampe kedona, ampena sifa-sifa'na. To sukkue todo teppe'na ri Puang Allah Ta'ala de' namate, pasti iko Muhammad de' mumate. Magai, ikono atakku, sukku teppe'mu, sukku toddo'mu, sukku ampe kedomu kessinna." Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tapi apa yang terjadi? Ternyata pada akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih memilih bertemu dengan Allah. Ya. Lebih napile siruntu Puang Allah Ta'ala. Biasa mungkin kita pernah dengar bagaimana silsilahnya, bagaimana ceritanya. Wettunna Nabitta yallesu-lesu ko malaika'e. Bayangkan, Puang, yallesu-lesu ko malaika Israil. De' narela malaika Israil meddu nyawana Nabitta, akko de'pa na ikhlas Nabitta. Mallesu-lesu, bahkan makkedai Nabitta, "Wahai Jibril," patikka Jibril ku seddena, "Jibril, kira-kira matu naseng ku mate ka e, bagaimana keadaanna ya matu ummakku?" Tegare. Rasulullah begitu mencintai kita. Loni ha mate de' napaja ningerakki. Loni mate de' paja rampe-rampeki. Beda dengan kita. Biasa iyaro idi ko manu, tenya tosi. Tiro irampe, mage matu anakku ko mate ka. Mage niro ramparakku, mage niro agakku-agakku. Tapi Rasulullah tidak pernah mengingat keluarganya. Yang diingat adalah umatnya. Apa kata Jibril? "Ya Muhammad, aja namu masara. Salama maneng matu ummakmu." Ketika Israil pun mallesu-lesu, malapor ko Puang Allah Ta'ala, "E Puang, de'pa namakessi ikhlasna Nabitta. De' namakessi ikhlasna Muhammad, to ripojitta, pukkugi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tabbicikekka." Makkada, "De'gaga Puang melo siruntu Puammu. De'pa ga, mana yang kau lebih pilih? Pilih dunia atau ketemu dengan Tuhanmu, siruntu Puammu?" Pada akhirnya, ketika dibisikkan itu, dibicik ko malaika'e, kada sellenna Puang Allah Ta'ala, de'gaga naseng melo siruntu Puang Allah Ta'ala. Mana yang kau pilih? Masih tinggal di dunia atau siruntu Puammu? Pada akhirnya Rasulullah memilih ketemu dengan Allah. Magai napahangi madeceng Nabitta makkeda, de'gaga nyameng yase'na nyamengnge, de'gaga kebahagiaan yase'na kebahagiaangnge, assiruntukenna atae sibawa puanna. Baik. Kira-kira ko idi engka malaikat Israil napappileki makkeda, siapa namanya? Ibu Tuti. Siapa namanya? Mirna, Bu Mirna. Kira-kira makkeda Israil, malaikat Israil, malaikat maut, "Bu Mirna, tega kira-kira mupile, lono ko siruntu Puang Allah Ta'ala, lo mupoko monro ku mico? Kira-kira aga dipile?" Hah? Ya ku ita cawa-cawanai. Sabanna lo mopi monro mico. Tai. Kira-kira ku to matoakki, bangsa lena no pale makawe-kawe. Magangare, tega dipile, dekku, tega dipile. Ah, we, tai, tai, tai. Akkennengngi alena tomatoakki, macoco cedde he. Tega dipile, Puang? Hah? Tai, tai re. Ya, ku wita cawa-cawana de. Termasuk di mana wita, ai. Namu iya kapang. Kaja sana kasi Puang kamopa anakku biccu meneng mopa. Iya. Jamaah dimuliakan. Kenapa? Nasaba di situlah dunia. Iya. Engka ye ri lino yero dunia begitu menipu mata kita. Natipuki lino. Sehingga makkeda anre gurutta. Ye kullesuki mita yero ketika orang tua kita melahirkan kita. Yetu anak loloe. Aga passabarenna yetu anak lolo naterri narekko ijajiangngi. Makkeda anre gurutta, salah satu penyebabnya, salah satu, engka mopa laingnge. Salah satu penyebabnya, nasaba iyero nanae lalenna wettanna iyero tomatoanna, de namelo salai iyero. Magai pemahamanna makkeda de naga onro pada iye kessinna, magai aga nanre mata itu anre. To, dega ipegau, temmangkiki maggalung. Pappada to micoe, to, temmangkiki massomeng. Temmangki pokokna temmangkiki maddare, manreki aga nanre tomatoatta itu yanre. Bahkan nacapu-capuki tomatoatta. Degaga kareso. Makanya dia menganggap makkeda de nagaga pappada kessinna iye. Sehingga dia tidak mau keluar dari situ. Menganggap ni makkeda de nagonro padanna iye kessinna. Tapi apa yang terjadi takdir Allah, dega yaseng monro matteru-teru koro. Narekko engkani mangaku musti napessuki Puang Allah Ta'ala. Sisenna ipessu maneng katerrinna. Kenapa? Begitu menyesal, kenapa dia dikeluarkan dari perut ibunya. Sisenna milla matanna, nita lino. Wih, makassi pale lino, he. Mega pale tau ku lino, iya laleku mi koro. Wih, mega pale buah-buahan. Iya tijampung napanreka emmakku. Biasa tomi pau, pau kacci. Ka pale pau mega he, wih, gana balu bal, wih. Aro. Setelah dia melihat dunia, nita yero, asenna pernak-pernikna, belo-belona lino, nakenna sipappoji, sabanna desi nalo sale lino. Padani denre ero, taro. Utaneki to, katege loki ga majokka nasale lino ade, ai de, pagalo, de melo. Kira-kira kungka koro pembagian. Tapi nasa kupura mal pembagianmu, yala tono, namu irenreki, cetoki jokka, maga kedai. Aga je. Maga kita begitu mencintai dunia ini. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walal akhiratu khairun laka minal ula." Kehidupan akhirat jauh lebih indah, lebih makessingi daripada kehidupan ye lino. Siaga to ye lino. Ye lino to matoakki, ye mato nyameng, to mato susah. Ya. Ye mato nyameng, to mato susah. Aga yaseng. Mungkin hari ini, bangsana ya umur-umurku atau yawa-yawana, mungkin ye ku yalengi ulu bembe. Madu mofa. Tapi alena fetta, Puang Haji. Wettunna malolo e kulu bembe, amai. Tapi makkukkue kira-kira kullalki yolota. Tabe. Kira-kira lo mofi jeppui. Aja nakkeda sana mulo ku naseng memo nak dettona, tegare. Magai, biasanna iyaro, iyaro yolo makessing, tapi makkukkue, ya iyaro biasa make mato nyameng, ya mato susah, ya mato lasa. Puraki tudang metta, causiki tudang. Losiki tettong, tettoki metta, causiki, losiki lewu. Artinya apa? Kehidupan di dunia ini hanya sementara saja. Nyamengnge ku lino de nannennungeng, cina mi. Tapi kebahagiaan di akhirat jauh lebih indah, mannennungeng, khalidina fiha abada, ritujunna to mateppe'e nennia to matoa ri Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, sekarang, denre saya katakan, narampe Nabitta makkada, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Na iya amatengeng naseng Nabitta, ibarat pappada lona siddi tange. Kullun nas dakhiluha, setiap manusia pasti melewati pintu itu. Bahkan, yekku kita kembali, selalu saya sampaikan, makkeda narampe toi Nabitta, makkeda iyaro umuru'na ya ummakku, baina sittina wa sab'in, antara 60 70. Yakku almarhumah siaga umuru'na? Engka 60-na. Lebih. Lebih. Alhamdulillah. Makkeda Nabitta, umuru'na iya ummakku, pane-panenna umuru'na iya ummakku, baina sittina wa sab'in, antara 60 70. Lewat dari 70 cuma sedikit, kata Nabi. Yase'na 70 cedde'mi. Termasuk kan alena almarhum lebbi 60-na. Ri seseku iya asukkurung ladde'na, magai. Wih, iya he, sudah masuk 41. De'gaga jaminang urapi 42. Gaga. Mungkin malam ini saya bertakziah, mungkin besok atau mungkin sebentar subuh, iya si takziah. Ndak ada yang tahu. Jamaah dimuliakan. Termasuk alena ibu siapa tadi? Ibu Mirna. Wah, sedih di Syahrini. Oh, pada ladde ita. Bu, Ibu Mirna, berapa mi sekarang, Bu? Ih, malolo ladde, eh. 28 ya. Kamu apa lah 32? Kamu apa 32 tahun? Tai. Alena Fettaji, siaga ta? 59. Oh, sitaung mani. Sitaung mani. Apa? Jadi, 60 tahun, 70 tahun. Di situ. Kuniro mega. Di situlah banyak. Jadi hati-hati ki, yakku makkuniro umurutta engkani maddiddi ku 60-na. Makkedani tu Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "E sininna atakku mateppe'e, e tauko lao ri iyya, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Pada paressani alemu. Aro? Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Paressani alemu." Makkeda, aga engkana ga mupassadiangi alemu mangolo paiya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tijokko maki massempajang berejama? Bah, tongeng mua. Kutega. Masiji aga, engka je kagakna. Oh, de toto anu tuttu. Ya. Makawe-kawe seddi masiji kedi. Iya. Kuje mangku kedi naga mabela, Pak, ka motoro di. Naga mabela. Jadi alengi sara leta Puang. Terutama itu sempajatta. Makkeda anre gurutta, sepakat seluruh alim ulama kita, ulama tafsir, hadis, fikih, tasawuf, semuanya sepakat. Sepakai makkeda detu gaga asalamakeng napunnai tau engka mabbokorengngi sempajang lima wettue. Saya ulangi, detu gaga asalamakeng napunnai tau engka mabbokorengngi sempajang lima wettue. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah, amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak bagi seorang hamba, iyanaritu sempajanna. Dega laingnge sangadinna iyero. Sehingga makanya ri gurutta ada mennengngi naseng engka tau dua, siddi tau passempajang na macego-cegau. Katu yaseng passempajang macego-cego ni. Tijokka mato masiji, tapi biasa to ku de masandala jepi masiji sepi-sepi seneng lesu masandala baru si. Macego-cego, cego-cego. Biasa to nakokko manu'na. 5 sebbu, 10 sebbu, 50 sebbu. Tapi pole anu dia, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anu ketania ka manukku yolo, kalau masiji lo. Macego-cego. Tapi jokka mato masiji. Silalona maddome, siaga, siaga, siaga. Siaga iko. Sare ya, kai, beta sikatu. Aro. Pole masiji, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jokka si, macego-cego, tapi tijokka masiji. Yang kedua, engka tau. Makkeda te, missa iyana sa, bai salada ulaunna tau iyaro. Aga yaseng ulaunna tauwe? Iyanaro naseng to dega le sisala ku kampongnge. Bahkan naseng ku engka masalahna tauwe, alena selesaikangngi. Tapi seddimi naseng bawang, kada aga, de nengka nassempajang. Ulaunna tauwe, hablum minan nas, ulaunna tauwe. Tapi hablum minallah, no besar. De nengka nassempajang. Makkeda anre gurutta, namennengngi mbe weddingngi ipile tu tauwe, Engka-engka metu denre tu siddi, passempajang na maceggo-ceggo kau. Magai engka mawedding faressa. Engka mani wedding faressa. Pada tu lona ku guru sikola, na yalenni ujian ana'e atau dosen, na lenni ujian mahasiswa, na lenni kertas. Engkana moki na jawabanna koro, iyaro ceddi ro, noki sembarang, noki katona ro cocok, yang penting pennoi. Apa iyaro seddi de'ga noki. Kosong. Jadi kira-kira ko iya ri seseku sebagai dosen, ai wale nilai iya denre na musala mua. Artinya demi na sukku nilai na, tapi engkana usahana. Artinya engkana usahana. Iyaro kosongnge aga yalengngi. Na kosong. Pali ku iya, teppu kali mi bang apa katu wale tebaru tu. Teppu wale mi nolo moppo. Kede aga. Kan begitu. Kenapa? Nasaba iyaro sempajangnge tomatoakki amanah. Bagaimanapun keadaan kita, assempajakki, de'na wedding makkeda, "Anu, Ustaz, je, iya puang sempajang, iya mapaccing, Pak, pole dosa. De'pa wa, de'pa joka mappabbitta, faja, Pak, mappabbitta. Faja, Pak, matu, pakai. Aja senna iye. Faja, Pak, mattongka botolo. Faja, Pak, de' usalepe manengpi manukku, he, napaka matu massempajang." De'na wedding. Iya, ku pole siki, to camme-camme si, jokka siki masigi e. Selloni ko manuta tappa bangunni, jokka siki, jokka ki ha. Magai, niga na missengngi di antara nanti para jamaah engka kuro ye itarima pello doanna Puang Allah Ta'ala. Wedding ijaji nassabari nakenna atitta. Natarima Puang Allah Ta'ala pello doanna nassabari engka cedde taccedde macenning atitta disalai ro jama-jamangnge. Iya. Iya kuti mabelani makkeda matu, ai, pade mabelani. Pade mabelani. Iya ku ero itajang makkeda faja, Pak, mappakena paka maddeppe ko masigi, ai, mapade mabelani. Magai nasaba ti mabelaki pole cahayana decengnge. Ustaz, dewa massempajang mo, magai. Dega wafala. Dewa wafala baca-bacana sempajangnge. Iyatu sempajangnge, eppa bawa asala maccani ye. Sempajanni. Pertama, maccani takabbere. Allahu Akbar. Kamopa gaga ni takabbere kue. Kamopa. Yakku de to siseka takabbere, enre bane kuro hoppana saigatto leta. Mana ka takabbere de nirisseng? Tai satu. Yang kedua, yafalani Al-Fatihah. Ustaz, de ho hafala Al-Fatihah nasa, aga pale mo hafala ya nangka nasa ya alhamdulillah. Nah. Ya dah tu. Manengka jadi le hafala, namo tak anak beccu tak nafala mana tu Al-Fatihah. Anak TK ne, fitte-fitte de nafala Al-Fatihah. De pa anak TK anak nafala ni. Masa ini mulu mappaku ni. Mangkeppo-keppo ni, depa isi hafal Al-Fatihah, mae. Yang ketiga, maccani massahada, macca toni massalawa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kuniro. Yang keempat, maccani mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, de molo jokka mabbere selleng ku kiri, kada magai, engka bombe ku kuro. Ajana. Na iyatu ba perlu kanan mi. Assalamualaikum warahmatullah. Kulo ceni kiri, kiri, makan engka bombe tak kuro. Ajana. Jadi ndak ada masalah. Nah, jadi Ustaz, dewa apa laku baca-bacana ku roko ki. Nah, iya tu sempajang, iya tu baca-bacana ku roko ki sunna mi. Iya tu mantaji ruku, iya tu rokona, de mi nawedding de to roko. Tapi roko ni baku de ni apala. Roko bawang ni apa ku he. Iya ku masiri ki makkeda de kana baca nyamuk-nyamuk ni bawang. Aja na, mana kaje loko sari ma, lo sisale, pamanya. Toh? Pura sikiro Allah, dewa apala ustaz ku suju ka, aja na. Aja mo matinro. Aja tosi, mama tosi matinro. Pak de mabbaca matinro ko koro, ade tu, kare, tinro ko, Aja tosi, salah topa iye. Mana kamu cukke tau. Jadi, Ustaz dewa apala ku tudaki aja na, tuda no bawang. Mattahiyaki Ustaz dewa apala attahiyat aja na. Ya peti macam masada, macam ko masada. Nasa macam maka waktu ku boti biasa masada mo ka. Nah. Iyanatu, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. De wafala sampai innaka hamidum. Aja na asal furono yero tappa bacani makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Purani. Jajini sempajangnge. Kada deje wafala Al-Fatihah sibawa Alhamdu, Ustaz. Jokkano bale masiji mabbere jama. Magai, yekku nabacani imangnge, engka tona tawata. Tai. Jadi, dega susana. Tai. Jangan jadikan alasan makkeda, makurang bacaku, de. Cuma mungkin, ye kua 95 tena poleang, ya mungkin di 40 mi atau 50 poleang. Magai nasaba makurang tosi bacata, makurang karesota. Tapi jajini sempajangnge. Dena nicallangekki gara-gara sempajangnge. Magai nasaba sukkuni rokokna. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Dan itu tidak bisa ditawar. Maka depa matu manu pada pemasuk paya de, ya tu umuru, de nerisseng. De nerisseng. Jadi jamaah dimuliakan oleh Allah, tafarakir sempajatta pada jokka-jokka ki masiji e. Ya, alhamdulillah, denre ku ka massempajang Isya, alhamdulillah, gili ka limonri, alhamdulillah, syukur kami ta. Dega siddi. Kega jelo ibu-ibu maneng ko na megana he. Dega sikalice, te jelo maneng ibu-ibu, ka sibuk maneng ka apa ma burasa. Nah, maloki makkeda sibuk burasa, de topani dulu ada ha. Loki makkeda sibuk mabbeppa na, na mega beppana to micoe. Te. Aga kira-kira pakkoroi? Nasa anu, Ustaz, engka toje uwangkalinga nase Ustaz makkeda lebih afdal perempuan sholat di rumah. Ah, biasa ki wangkalinga. Ya, ladde nah. Iya nah biasa Ustaz e maka sholat ladde. Biasa saya katakan, idi ero paccaramae, paddawa. Dena wedding tu palettu ero hadis, pa hadis tu. Tapi dena wedding dipalettu, magai mebbuki to kuttu. To kuttu memang lo masiji e, pa penonton sinetron. Detto ga penonton sinetron kue. Detto gaga. Depo gaga di, kumi kampongku ya to Soppeng apuang. To Soppeng. Ku kampongku, ibu-ibu koro penonton sinetron maneng, biasa macai mita, tika jaga tosi wala macai na, na film biro. Na liwe ce ku mita, loppo-loppo ni kala-kala koro beccu e. Pak biasa tu ku televisi tu, i kala-kala tetap maloppo. Ya haro makku beccu-beccu ero duku manu ladde ero. Macegau ladde. Ke biasa ni macai. Ay, aja. Ku kampongku mi ladde mappakkoro. Tapi saya dengar-dengar pindahan dari sini. Nah, jadi, iyaro denre hadis e tomatoakki, iyaro denre hadis e, dena wedding teppai tana hadis e ibaca bettuanna makkeda, yalana kesimpulan makkeda mappakku e. Musti kita paham, tahu apa asbabul wurud hadis ini. Iyanatu nangka iyaro istilahna magguruki, engka gurutta. Iyaro jinna makkukue nana dega gurunna. Iyaro gurunna Google, YouTube, natama kamarana manontoni HP, manontoni ceramah. Senna tappa malani ada kesimpulan. Magani ko makku guru mappakkoro gurutta YouTube gurutta. Makanya makku kenanae matanre paddissengenna tapi de gaga pakkiade'na. Magai gurunna Google. To, gurunna YouTube. Iya tiasa guru, kutu gurue langsungnge engka pappakkeade kutu yang kita tidak miliki kalau umpamanya kita tidak punya guru. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, malah di kesimpulan, maka kenapa, kenapa? Padahal asbabul wurud hadis ini dulu pada zaman Rasulullah, Islam masih sedikit, makurang mopo selleng. Ketika perempuan pergi berjamaah di masjid, diganggu di kafere. Diganggu, dipeddiri, bahkan hampir diculik. Nabi yang mendengarkan itu, maka, "Wai, wai, dena cocok, iya. Kalau begitu, kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah." Ya, maksudnya hadis. Jadi kira-kira ku Bone ku mico e. Ya, ku jokka ki masiji ku e malaleng-laleng, kira-kira engka lo peddiri ki. Degaga. Makkeda, "Magi to jokka masiji, Puang?" Naseng, "Manu na je, mace, siaga umuruta?" Naseng, "60-na, Puang." Endi. "Magi to jokka masiji?" Naseng, "Metau ka lele pacculi-culi e." Manengka ya si metoki culi, niga lo culi ki, 60-na taung. Namu yabberang aleta ka culi ka, culi ka. Lebbi paccule lari aga diculi iye. Nalebbe nalemmi baka reso iye, reso iye ke bangsa diculi, naiki revo. Ya. Jadi tu metau, de culi ki Puang. Apalagi ke silessuretta mana sistem mana maki ko. Jadi jangan jadikan alasan makkeda, "Iya, engka hadis, memang hadis, tapi ada asbab wurudnya, mungkin suatu saat akan berlaku, tapi untuk saat ini kalau di Bone, deh, Pak." Kenapa? Bone masih aman-aman saja, ndak ada masalah. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini yang pertama. Baik, lebih pertama. Mittani di. Deto tacau. Wah, wah. Nah, jero. Ya, nappi nomoro siddi, wae, liwe niatta. Nah, rencana apa 15 nubahas. Kira-kira ya, deto tu narapi tette 12. Kucenye di cau, iya cau. Padi maccaki tu tudaki bawang, pura tohi manre. Iya tettoka. Dia penolika manre onoro. Iya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, sekarang kita lanjut yang kedua. Alena almarhum, almarhumah sekarang sudah berada di alam yang disebut barzakh. Biasa juga kita sebut kubur kayak gitu. Tajokka kubur. Kubur, barzakh. Apa bedanya barzakh dengan kubur? Makkedai agamata, yasengnge barzakh, setiap orang yang mati mesti engka maneng barzakhna. Nekiya dena sininna to mate engka kuburu'na. Pada-padanna ero kasilessuretta ro biasa jokka mappasawa, tappa tedde pasawa'na. Te, kira-kira pertanyaannya, tega kuburu'na ero? Ya, missenni. Toh? Tapi yakin dan percaya ada semua barzakhnya. Apa itu barzakh? Alam penantian. Cappa'na lino, pammulanna akhirat, perbatasan asenna. Akkuniro matu monro sitajang-tajang, termasuk alena almarhumah. Engka kuro tajakki. Idi mo dibawa ku moddani ni. Magai. Natajakki tu. Karena kalau masih runtu almarhumah. Coba na je dewe, ya, ya, ini wasa dende, ya, ya, bata-bata mana mau ta. Ya. Ada semua di situ, tapi jangan pernah mengira makkeda koro alam barzakh, kubur, makkeda lewu-lewu di bawah koro. Di sana tomatoakki sudah ada kehidupan. Engkana kehidupan, engkana angin-angin surga, engkana angin-angin neraka. Buktinya apa? Suatu ketika Nabi bersama sahabat, bersama rombongan melewati sebuah tempat. Tiba-tiba untana Nabitta diolo leppangi. Jadi makkedai sahabat di munri, "Ya Rasul, magi to leppattu?" Makkeda Nabitta, "Engka naseng kuburu diolota dua. Burane makkunrai, icallai iyehe dua tau. Sehingga iye untae de namelo jokka, mage nita to icalla lalenna kuburue." Jadi iya tu olokoloe nita tu peristiwa-peristiwa seperti itu, gaib namanya, nita. Idimi tu rupa tauwe natutu Puang Allah Ta'ala mata kassaratta, sehingga de nirita peristiwa mappakoro. Pak, seandainya irita tomatoakki, de nagenna masijitta. Tambai-tambai loppona. Napi makkeda masiji, "Salatu wassalamu alaihi." Kan antri te babbola kerati. Antri malo tama masiji kare. Aja mu jokka masiji, penna sini rumah donggo. Aga dicalak itu. Niga nalo, reppa-reppa ulute. Degaga melo, lo bada tama masiji. Tapi kenapa dauji ki Puang Allah Ta'ala tomatoakki? Natutu fakkitatta, tapi olokoloe nita. Termasuk asue. Kaga asukku kampotai. Matebbe. Mega tongeng tu. Wa assalamaka de to bono de matebbe. Oi. De naga yase'na itu. Matebbe tongeng tu. Ya. Termasuk itu asue. Nita peristiwa begitu. Makanya itu alim ulama kita yang mengkaji tentang ilmu hikmah, bokka-bokkani tu asue nisseng maneng. Termasuk idi sebenarnya de keto maguru, na tapi engka sutta, engka sunna bali bolata, biasa irita ipelajari, oh, ku mappake bokkana su mappakku. Biasa tu to mane tangga sanggara nampa minum kopi teng, tappa engka asutta di saliweng. Au, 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 au. Aga dipau? Asuko nak, engka tu patti undangan kapang. Engka tu tau, magani risseng. Nasaba kebiasaanni rita ko mappako bokka sue, padahal de to nisseng anunna, ilmunna, tapi tirita, oh, mappakkoi. Lah, engkani koro wabbeddu yaccicireng. Loppati undang kasi. Te, to baru. Bahkan engka tu bokka asu. Biasa ki mangkalinga, bayangkan ro bokka asu ro bosi-bosi tengnga benni mate lampu. Tabayangkanni gari. Nampa bolata idi kuburu benre-benrenna, nampa medde manengi bali bolata jokka kota. Laleta koro. Wenni Juma toni ha. Pak, idi tu masyarakae tolino meto manaki ko wenni Jumai. Liwe to ko wenni Jumai, wayana ke liwe tau. Padahal mega barakka koro. Jadi itu asu ketu biasa kali asu kada. Au. Biasa ki makan iya koro? Biasa ladde. Wettukku ya beccu, ku mappakku naro asuku sedde bolaku lari memang ka maka do kemakku. Magai, wai liwe tauku. Aga napau tomatoatta kada aja marukkana mabbokka setang asu. Bokka setang asu. Padahal, yekku gurutta ahli hikmah, dia kaji itu, ternyata itu gonggongan anjing seperti itu adalah bentuk zikirnya anjing, zikirina sue. Mappakkuro sue, au, bettuanna keda sue, "Alhamdulillahillazi kalban." Eh, Puang, alhamdulillah, sukkuruka, Puang, mupancaji asu. Tai. Daripada naseng mupantaji ka, mupantaji tau ka, Puang, karwe. Hei, reppa-reppa ulunna, Puang, mage nasaba liwe kuttunna massempajang. Hei, sukkuruka, Puang, mupancaji asu. Tegare, asu e gora. Tuh. Jangan dimuliakan oleh Allah. Jadi makanya sahabat, "Ya Rasul, itu laki-laki yang disiksa di kuburnya itu apakah orang tidak sholat?" Dia kena sempajang, kada, pas sempajang ladde, iya, ura deh. Terus, magi pa ricalla? Gara-gara ricalla iye sahabatku e, nasaba iye urane narekko temewi, dena matetti cappa temena mabbissani. Deto gakkue. Deto gaga. Makkeda ustaz, aja na je to mabbissa, maga aja na meka metto nasang anggotata idi de nabbissa. Deto gakkue de nabbissa. Biasa, tetto tofa teme. Napanrasa di bunga-bungane ibu-ibu e. Degaga cerilla kemana ku cara na pole masuk tappa mabboko di teme, nagetti ga bawang. Nappa jokkasi. Iya. Biasa ladde noki asenna. Kada Jamal. Noki asenna kada Jamal. Tai. Kira-kira denre yaro. Mabbissa matoi, demi na matetti icallai. Na iya demi to nabbissa. Nicawa denre, apalagi dena nicallai dipeco-peco. Tai, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi hati-hati ki, di, hati-hati ki, jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, ya Rasul, itu perempuan di dalam kuburnya itu yang satu magi tosi pura dicalla. Makkeda dega nasempajang, seppa. Iyana ibu e, ya, pas sempajang ladde ye. Magi pale na nicalla di dalam kuburna, makkeda mita gara-gara makkunu dicalla. Nasaba maneng. Hah? Maneng? Iya. Pada idi tu. Iya. Oh, iya. Manenna. Ya tu makkunrai tu to. Ya sesa ko mi kampokku. Ko to ita to, aduh, de ko to mi coy. De to mi to manenna. Pak matanda tu we to manenna e. Loki ku pedang. Aja na jana wana pedang kiro, Pak. Iya. Iya, aja lalo, Pak. Jana aja na pedaki, Pak. Engka si matu si tanga-tanga masih ki makan. Ih, sina. Iya, iya, iya. Aja na pedaki, di. Manenna. Yekko istilahnya ku deceng mana nenna de masalah. Nenna nama tu nenna de masalah. Persoalan yekku jana tau tina nenna. Iya, iya, de masalah iya. Deto kekkue, napoji. Pak ketua itu tu kampung. Wih, namuje ku bujungnge, siruntu si kubungnge, masessa, de gaga si kasi koro. Daku, dari anu pasae, uruntu iku pasae. Canya pale ulawe napake, cello. Kai? Usah toni ana sulawe iyaro, Pak, liwe anu nasu, Pak. Nasu, uruntu. Tegare, tegare. Deto gakku. Daja tersinggung di. Deto atau puasa puah dewa. Tai. Kasi mati ku kampota engka denenna, sitoro-toro situdamana koro. Makkita oto deng. Iya si metta oto sa. Pole kada ri botting na yanu. Kada de naseng sesse lemu. Kada magi naseng. Naseng magi de mujokka, naseng wappaloloangeng mi ya palokanno galungnge. Engka si tola, he, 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 leppako yolo, se magi naseng. Pole ko botting anakni senna, naseng de pole. Kada magi, naseng wappalolang tommi ya magi naseng balokanno galungnge. Engka topa anakku antarang sikola, naseng rogi ko, rogi ko. Kada, aga si parogi ki, naseng. Liwe sirita. Wettunna takkapo naseng anunna makkunrai naseng, wih, do masiri manekki naseng, kena magi naseng. Aroni uleng. Tegare. Aroni uleng. Masya Allah. Na, de gaga na carita siro. Pakka betul tu kampung asala. Motoi kupaseddingi cennya tosi, kofinna na lakkenna na pari-pari. Oh, saya bulan ni kofi olo bapae. Alena magatti mala passarinna nano massaring. Ki massappa to di Bali. Nitana bae olo bolana keku, anunna jendela. Melli sih kah? Kada aga kasi baru. Te, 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 lo si maccarita ro. Tegare. Ba, tega, manrasa memekki. Makana biasa saya katakan, iya tu makkunraie, ku ebbu-ebbu appalang, ye ku ebbu-ebbu pahala, dega kala makkunraie, dega ada pirettai durane. Acara mauli alena to, miraje alena to, ramalangi, moto ku subu mappanre alena to, tai, mappabuka tauwe alena to, idi uranede dega tarima jadi bawang. Tapi magi pole ro makkunraie? Makkeda Nabitta, "Inna sakinil jannatin nisa." Wettukku naseng napacelle-celle Puang Allah Ta'ala mita suruga. Wahai sahabatku, inna sakinil jannatin nisa, makulalada makkunrai mita ku suruga. Tegi lao. Iya. Iya. Kenapa begitu? Itu tasa kata-kata di tura makkunrai mataru mebbu pahala tapi mataru to ruttungi. Alena mato mebbu bulue, tapi alena mato ruttungi. Egana appalanna nebu-nebu, tapi alena mato pa, alena mato ruttungi. Magai, ya tebunna he. Mana kaji temu namu mati ro manenna to. Itu gakku e. Ba iya, ina ro dakana damo onro nennana namu mati ro manenna to, itu manenna to ngessa iya. Ya ku jokka botting, Masya Allah, nampi tatteser kani mappawi. Wah. Kani mampu mana, iya mana bulu matana mappaku betohe. Iya ninna deh, gassi-kassinna ninna napalette kulinrona. Wane kaji palette anning kulinro, kassi-kassinna taro ke Puang Allah Ta'ala ke he. He. Nakallu nappa napalette kue. Nappa nalenni arak kue. Wah. Nappa mappenya iya na. Dena sikamma, ne mappadindia. India malani anne inge'na to. Jadi, tegarekku. Kadi matu ku bottingnge, majjiji maneng kuro manu. Tuda iyaro pada mappapi maneng. Itu makkunrai biasa de nannenna, de namaloppo nannana, tapi jarinna te sibici yawa. Kada ita nasa, kada maga nasa. Tai? Jarinna miti majjello. Kada maga nasa. Ita gare naseng. Nakurasiri, kada maga naseng. Wajajunna naseng, ya tuttur napake. Bottinna yana naseng anakna Intang ya toro. Anakna Isanna ya toro. Bottinna yana koro baru-baru ya toro. Magi ku iyaro? Ya ku idi masiri. Jokkaki bolana patirengi waju kada silessureng. Iya seddi masiri ituttu de jutta pake. Kae wajaju tapake matu ku botti anakna yanu. Kae kessinna ku mappakkoro. Ya ku masiriki. Ya silaba sehe. Tanranna baru-baru macam majjilbab. Magi? Aja naseng ro dena pasikanna jilbab wajajunna. Manakka naseng majjilbab cella napa mabbaju putih. Pappada bangsa bendera jokka-jokka. Tegare. Nacarita maneng sih. Ya silala naseng makkeda. Aga sih naseng. Itai naseng. Aga naseng. Lipstik na, maga lipstik na, lipstik palsu. Makkeda missengngi, nasa lele ku isinna. Oh, ternyata ti lipstick palsu e lecce ku isie. Jadi ku engka to mallipstick palsu lecce ku isinna berarti palsu, anu itu mallipstick lecce ku isinna berarti palsu itu. Nampa tau isseng iya. Aja ni dilepo ya, jadi dilepo i. Wah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi di sinilah perempuan biasa masalahna kasi. Alena mebbu iyaro appalangnge ega pa egana, naiki alena moto ruttungngi. Kenapa? Akibat perbuatannya itu. Lilana, de nulle tahang iyaro. Jadi tomatoakki, jadi makkedani makkunrai, ku de pale caro ustaz. Na makku mettokki ri di desa de manyameng ku de to pura mabbicara. Babbi-babbi metto naseng timu ku siruntuki dua tellu babbi naseng iye. Ya. Jadi ku cara jadi makkedaka engka matu carana ciddi natarongekki agamata, maggosikki, ipoi jana tauwe, neki detto madosa. Loki ga missengngi. Engka carana, loki ga missengngi, Bu Mirna. Mage tosi na loki missengngi. Na detto na to manenna idi. Ya. Jadi, makkedai agamata, engka matu laleng detto madosa igosip tauwe, engka siddi carana. Aga iyaro, Ustaz? Aja muteppu asenna. Kana pattujunna ibu kama. Kada, oh, kana laleng. Iya. Aja muteppu asenna, akkada bawani, yanu. Magi je tu nasa, yanu, yanu si gandeng yanu. Te. Dena tu madosa makkoro. Kada aja, aja ti yanu, yanu kutu. Nasa makkada Ustaz Hermanto, tu na mata sekoro. Wedding maneng tu madosa, aja teppu senna kani bayang so. Aja na iya fade tu ka gau tu na mata sia. Pabbiringenna. Kade, iya tu je nasa ti mammotoro mio cella e. Nasa dua ku e. Nasa iya tu guru TK seddena masiji nasa pagar hitam bolana. Nasa, oh, nasa aja muteppu senna. Madosaki. Aro. Desi ni teppu asenna, lengkasi alamana. Pada-pada, woi. Ya, kita dilarang menyebut nama supaya de nissengi tauwe. Ya, ku lengkami alamana. Kelalo sih ciri-cirinna. Itu nasa pabbunga-bunga. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Hadirin sidang jamaah. Jadi ini, tomatoakki hati-hati. Jadi gara-gara perempuan disiksa ini aja gak temunna kasi jamaah dimuliakan. Yang terakhir sekali, terakhir, paccappureng ni, Pak. Teko-teko toni sedih. Ya. Yang terakhir adalah alena almarhumah, engka tu dua maladde makkukkue natajeng. Jadi, yaitu natajeng ke tega ni je, tega ni je, tega ni. Dan siapapun itu, to mate lama, baru, atau siapa saja, almarhum atau almarhumah, selalu menunggu dua itu. Narampai lalenna Korangnge makkada, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas sholihin." Kade Puang Allah Ta'ala, gora manengngi to mate lalenna kuburue. Laula, e Puang, namennengngi kasi weddikki lesu ku lino, palesuki Puang. Kade Puang Allah Ta'ala, ko maga lesu ku lino? Kade loki lesu massidekka Puang. Orang yang mati di dalam kubur mau kembali bersedekah. Magai, nasaba nite appalanni sidekkae, deni gaga taunna, nekia de napaja luttu appalanna. Mateni taunna, de napaja luttu appalanna. Iya ku sempajang, wettutta lino pa sempajang laddeki na to mate, tappettuni palana sempajatta. Pappuasaki to mate, pappettuni pala puasata. Tapi sidekka, wettutta ku lino, besar atau sedikit, kecil atau banyak, siselai kafang. Itu tetap kita akan luttu yero sidekkata padahal deni ga taunna. Luttu. Jadi aja laleng keto massekkeki ale tadi. Ye. Deto gakkue. Wa biasa tu itu kuto linoe. Ye ku lino irampengi tappa magatti passu ye. Malemma na passu anunna ko lino. Tapi ko ahera maneng kerejing. Contoh, saat dulu saya masih baru-baru di sini, saya buat kursus bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Ipakkamajani anu, mahasiswa 200 sebbu. Nampi siminggu leppe manenni. Kamanani pura mani naja, pura mani melo di tomatoanna. Naja mani. Di sisi lain, guru TK to, guru TPA tokka. Ipakkamaja ta 5000 siuleng. Manungga 50. Kada kena he, 50 ni ta manungga anak tanu ta cetatatta e. Pitamma na majjallo ma na samaga tomani ro ustaz ero, namo ero 5000 iko tu, maga mo, 5000 mi de mulle. Ni, yalekko sarai, salamakang ko supaya nacalla ko Puang Allah Taala, ipangaji anakmu. 5000 siuleng maneng kekeddi'na. Apalagi pura koro lalo ka pole mare mattaksia. Aga je nomor ladde tekkui, de baru le lalo. Kadi musik tung, tung, tung. Gilikka, de tulle perengi. Lah, kemana ni atir sikoro ke 10 kafar maddaba-daba koro masa-masa mama goya masulara makku manengi. Magai, nasaba wita mato. De le perengi, Pak, na lalo ki, aga je tu. Sisenna utanai tae kada, siaga naja pakkoro tauwe, nasa 3 juta, Ustaz, kau. Puh. 3 juta. Yaja 3 juta, siaga jaccella ero. 30 jaccella. 30 jaccella. Yaja 3 juta. Berapapun maksiat, dosa napegau ero towennie, engka to tawata punna bolae. Napatireki dosa, yaja topi dui. Padahal iyaro essona engka Pu Ima kasi, pada jengka ada Pu Ima, uduppaki mabbarasanji, olli anggota. Nolli Pu Ima, engkani Pu Ima, "Ya Rabbana atina," Puang kasi tapasalama kasi ite bolae. Engka manennungeng makessing maneng iyaro jama-jamanna Puang. Nello doangikki. Yang bikin sakit hati kita, yang kelinga sibici-bici to punna bola. Ade, asselereng ja seratu. Siaga ja seratu naselereng ciddimi. Na denre pura nabbera 30. Engka Pu Ima lo mello doangi, mabbarasanji mello doangi, uja seratuna nasselereng. Asselereng ja seratu. Nalenni matu Pu Ima ta 20.000. Anggota 10.000. Nasaba barakka na, barakka, barakka. Tokkoppoki. Maga ye. Ijancini ya nude makkeda antara kana yolo koro Pak barasanji, Pak. Iya perlu tu melling ke bensin 2 litere. Tokkoppoki, Pak, lebbi 10.000 linna. Tedde topi sandalatta. Dega, de tan upanrasa kasi tu imang aja lalo. Nakapa itu upanrasa imang, na dega mantaji makku tu manrasa kampotta. Marakko tu kampotta. Nasaba iya tu de napaturung Puang Allah Taala iya tu paccalangi seddi kampong narekko engka mopa bere jama. Iya ku de naga bere jama labeni. Na niga to pattangi ero bere jama imangnge. Naku mupanrasa-rasa imangnge to perlu mappeso de galo mantaji ima magani. Katu biasa kampong biasa laloi rakko pa kampong tekkue. Rakko pa. Bolana mase-mase mana kasi wi cakke po kebo. Itanai maga jama tersebut pa jama ladde mana tekkue. Magi pole napakku mana kehidupanna. Ita masijina lo kita masijina lah makkawuni. Terunna dega lo tama aja di tama di baja di berjamaah te. Koniro. Dega to mabbere jama ita toni. Siladde ko maggal tapi makku tomi tu ba matteru. Maga dega barakka na taro Puang Allah Taala. Magai, upanrasa-rasa imammu. De to kue. De padi. Jangan digunakan oleh Allah. Yang terakhir sekali baca protokol dia. Ya kude akka boka. Pak biasa tu ya. Pak biasa tu ya, yakka ka aga. Ya biasa doang lupai, tapi Pak campur tongen iya. Campur to bah. Weh, kepo pale dende dua na tajeng. Oh, dia na jaji. Yang kedua, doa, perlu doa tak. Jadi selain sedekah, doa. Jadi ello doangi tomatoakki maneng, baik iya yang sudah lama ataupun yang baru. Ello doangi minimal suratul Fatihah, bacanya Quran dan sebagainya dan sebagainya. Setiap saat, aja na caccica misi minggu, setiap saat. Nasaba tina tajeng iyaro. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, faccappurenna iye loka palesu makkunrai sumange'na. Pak denre ticalla tuttu makkunrai di. Iyana faccappurenna na iya. Makkedai Nabitta wettunna melo mate, ketika Nabi mau dalam sakaratul maut, satu di antara tiga yang sering disebut adalah an-nisa, makkunrai. Magi makkunrai ketika sikati makkunrai. Taparekke malebbi, taparekke madeceng makkunrai. Magai, iyatu makkunrai ye wedding tenya alena salah, wedding to madosa. Urane salah, alena madosa to. Contoh, engka ibu e kue. Te ibu ta. Bah, bah. Cedde ka manrasa. Hah. Ya, cedde ka na fanrasa. Pak, kau ku bonriku. Jadi taruh nih contoh Ibu Mirna sama Pak siapa? Ya. Pak Kahar. Contoh mi, contoh mi di. Pak, coba. Kona subuh, subuh rekeng, purani sempajang subuh, neburani kopi Pak Kahar, purani ro, anu, soroni neburani beppang, alena jokkani mannasu magaga. Pura manre tappa cakkalda, soro matinro. Alena lanjut, lettu tette 10, peseddi tette 10. Senno matu, anu, jokka si nakebbi Bu Mirna. Mana he? Kada aga si. Kada, itu tu batin ngerang. Bawa ga, ya bada tini ngerang ciddi ro, dasa, ngerti ki, wah, sena sebura dia naik subuh naik ketellu. Jadi, karo-karo. Sana, bisa ketu, iku macet tu, matinro bawa ya, mau duit teko kutai. Niga salah? Pak Kahar, matekko kasi Bu Mirna. Tapi maccei madosa nasaba natola lakkenna. Nah, makanya Nabitta, jangankan yang seperti itu, dalam keadaan kita di atas naik unta, menreki nasa silureng unta, atau yang mammotoroki makkukue, natappa makkebbi lakketa, mana he, manu ka seddi si. Pokoknya aja mutolai. Pak, kapan kamu menolak? Oh, natanro-tanroku tu malaikat. Je, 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 je. Aro, apalagi kalau seperti itu, jero. Tadi alena Pak Kahar masalah, tapi tetap berdosa. Nah, iyana lupa tarimangaki makkunraie, tapi makkeda Nabitta engka tosi tu waleng makkunrai, waleng urane. Iyana engkalinga iya, tabokoni matu lesu iya. Yang pertama, nigi-nigi naseng makkunrai bola yeppae, engka matti semua Puang Allah Ta'ala, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Eh, lapong makkunrai, jokkano ko suruga, ko surugaku, appileno koro teko lo tama." Jadi, mabiliki kita, appileno teko lo tama. Sara'na pa, nomoro siddi, jaga sempajang lima wettu. Nah, itu. Maksud satu aja. Sempajang lima wettu, tasalai, tajagai. Yang kedua, puasa Ramadan. Lama nih, mudah-mudahan nanti ketemu lagi. Yang ketiga, jagai alebbiretta, jagai, aga tana sennaro. Aga sennaro? Sirita, alebbiretta. Ya, aib kita, jaga. Jangan sembarang mengumbar aib kita. Ya, pitangi aurata dan sebagainya. Yang keempat, taat kepada suami. Termasuk denrero. Di, daji namu maga tekko makkebbi si Pak Kahar, tappakkaraki bapakna. Nah, pura kita mangkalinga tasia, loka tama suruga mappile. Ini mah di bawah. Teh, teh, teh. Nah, zaman di belakang. Jadi apalagi makkukue musim-musim mau haji sito. Artinya engka tu napagguruki Nabitta. Siaga makkukue umrah? 30 lebih-lebih. Bahkan ada yang 35, 34, 3, ya, tergantung dari travelnya. Nah, nengka napagguruki Nabitta, loki kan menre umrah gratis. Gratis ya. Umrah gratis loki, Ibu Mirna di, kalingani, tangkalinga maneng. Di tujunna to mallibinengnge. Tapi iye ku de gana to sipolo-polo maki, manrasaki. Duda, iya, de ga. Artinya iyami to mallibinengnge. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pole ummakku to mateppe'e, pura matu matase matu e, nalesu bolana natama kamara'e. Ya. Nunu lampunna maloppo napatu beccu e. Nampa Ibu Mirna langsung maccukke. Deng. Alena cukke pakare, deng. Alena mere mappabunga, mangere bunga. Makkeda Nabitta, yarengngi appalaki Puang Allah Ta'ala appalang umrah. Umrah gratis tuh. Makkeda baga tosi Ustaz, kuburan idi maurane makkebbi, makkeda Nabitta keto appalanna. Aga iyaro? Yarettosi appalaki Puang Allah Ta'ala pappada ku makkaroba untai. Nah, idi mani bawang, lesuki matu, idi mani. Loki makkaroba unta, loki menre umrah. Ya ko makkapi Ibu Mirna, Pak, umrah yuk, kepakkara bawani, iya. Aja memang boleh titi. Tappa langsung memang nih. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah, saya kira inilah yang sempat sampaikan. Namun demikian, sebelum saya tutup, semoga apa yang saya sampaikan ada berkahnya. Kalaupun ada yang khilaf dalam kesempatan ini, saya Hermanto Arsa mengucapkan beribu-ribu maaf. Dan sebelum saya tutup, marilah kita ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada almarhumah. Moga-moga ajokkangenna mangolo-mangolongi ke Puang Allah Ta'ala engka insya Allah sebagai manusia husnul khatimah, nacappuri deceng. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruhiha almarhumah. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekian, wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.